gawlpite a kibah ciang la piang in ah, tua la in no suan le khak nei thei nawn lo. La i cihte a cingsa hong suak in, la in la no, la in no cih bang nei thei lo. La, sagol neute le sagol golte kibah in la piang. Hih in la in no nei lo. Hih tengah la no, la no ta ci ahih ciang la hi lo ding, sagol neute hi ding. Ci pak ngei tua a kibatna ah in a pongpong in ah Hosanna i cihcih a khiat nai thei bek ia le, den hon hong awng saksak ve uh cin. Khiat na thei lo pi a hong awng sak hong na hi uh leh awng bel awng mahmah bilbel hi ve maw. Bang hiam cih leh en Pasian min phatna dan khat a tuah ding ve Hosanna pen. Van a sang belna a Pasian min thang nai hen Hosanna ci in ah tua i ot nak leh Pasian min phat dan khat a kituah. I na i lungsim ah Pasian bang zong na nuam kei leh a kilawm khat a a awng hi ve. I khut bang a sang theithei maw, a lamto lai i ciang in Pasian zong ama i etkawm pian dan a kituat khat hi ve i lungsim sungah. Hosanna i cih pen, a cih pen a origin ah tu mahmah in hong gum in, save now, a khiatna taktak. Tua ahih leh Topa Jesu kidawn ngaingai Jerusalem a tun a lut ciang, pawlkhat in ah nisuhte tawh dawn, pawlkhat in a puanzau phahsak, Hosanna ci-a awng uh. Tua mipi teng a awng khial gige uh ahi ve. A taktak a bang hiam cih leh mipite in ah tu mahmah in hong gum in a cih ciang a, Roma kumpite ukna panin hong lakhia in. Tua khit ciang nainganzi, political, hong kinetniamna pan hong gumkhia in. Roma-te i simmawhna pan hong honkhia in, ci-in ah tua tawh Hosanna a ci uh ahi ve. In amau bangin ah tua mipite in Topa Jesu pen bang ding a lamen uh hiam cih leh, tua tawh a pai kawm a Roma kumpite i kulhpi, gal kulhpi, Jerusalem a a kulhpi uh e. Tua lam bangah paisuak pah ding a lamen uh hih tuak ahi ve. A yang Topa Jesu tua lam pai nuam tapa ahih leh tua lamah kihei peuhmah lo in ah biakinnpi lamah kihei, biakinnpi lam zuan. Ahih ciangah a lamet uh bang lo, a lamet lo lo uh a man lo ciang bang ci, a mai nipi kik ciang that. I ziau ahi ve. Amau a pen in tua pen a thubukpi a paizia ci ni. Amau lamet pen leitung si le sa gumkhia ding a lamet nei ciang Hosanna ci. Tua pen bangzah dong a ko kigo hiam cih leh, tua hong gupkhiat ding pen Topa sungah van a sang belna a cih ciangah vantung mite nangawnin Topa kiangah honkhia in ci-in na ko suak un, van a sanga bel, van a sanga om vantung mite nangawnin a ci zawzen uh ahi ve. Hih pen koi pana hong pai hiam cih leh, hih Israel-te Topa Jesu hong suah ma kum 200 lai a, kum 200 hun lai a Roma kumpi in a uk sungah tua a uk khat pa ci lel ni, a gam uk pa gilo lua mahmah, hel tan lua mahmah ahih ciangah a biakinnpi sung uh luh. A deih teng la siangtho taka biakinnpi biakna tau tungah sanin tawh biakpiakna pia. Ka umoina a sanin hi lian hi a kicih loh hang Judah-te huat lua mahmah vok khawng go kha ding ahi ve. Biakna tau tungah amau siangtho taka ahihna uh ah sanin pia. Bangzah donga kheltat lai hiam cih leh, a biakinn sung ua khan deite, numei kizuakte i zat dinga hong. Tua zah dong ahih ciangin nasa lua mahmah, Judahte in nasa lua hi mai. Zomi kim lai khat Chin hong kicih sang nasa zaw ci bang ni ahi. Ahih ciangin bang hiam cih leh Maccabi zah cih revolution, tawlanzi khat hong piang. Hong piang in ah tua pan thakhat a hong do leh zo. A zawh ciangin bang ci hiam cih leh thakhat a amah zong biakinnpi lam zuan pah in ah biakinn siangtho sak. A ni khempeuh bek a hawh, bang ci dia, hemkhia, a siangtho a bawl kik, tua lungdamna ah mipi in ah hih nisuh nitehte, singhiangte tawh lungdamna biakinn siangtho sakna bawl uh, lungdam ko uh. Tua lim pen Topa Jesuh hong pai kik ciang nisuh nipi a hong lak. Tua khit ciang mite in ah a dawn khempeuh in a puanza a phahsak uh pen koi pan a hong la hiam cih leh kumpite, Judah kumpite, a gilo a ban a van David Solomon te khit ciangin hong pai toto, hong pai toto. Nahu kumpipa sathau a kinilh laitak a bang ci hiam cih leh siampite hong pai in ah, tua laitak kumpi zong a om gige ahi ve. In tua kim lai pen Nahu kiangah pai in ah, nang kumpi ding in ah hih Ahab kumpi khanggui a vekin ah vat mai ding hi. Hong khasiasak ahih manin a vekin a salte nangawn pasal peuhmah a vekin that ding. Nang kumpi in ahi, kumpi in ah hong lamsak to ding hi, ci-in kamsang nen va gen. Kamsangpa tawh a kiho, a lawmte in a kiho, bang gen hiam ci a dot uh ciangin nang kumpi ding in ah hong teel khin hi. Hih Ahab i suan le khak peuhmah a vekin that ding a cih ciang a lawmte in a puanza uh phah sak in, tausang bawl in a puanza uh phahsak in, tua tungah Israel-te kumpipa cidam ta hen, ci. Tua lim la a Topa Jesuh lano tungah hong tuang. Ngaihsun kha kei ve. Topa Jesuh in a nungzuite nih hi ven maw a sawl. Pama khua va pai un la, a kikhih lano a cih pen ken ngaihsun in ah, a zenzen in tuate gen in sakol nu tang tonpih le bang a cih tam, ci dihdih kha kei ve. Tua hileh sakol nu ta khat, lanu ta tonpih lo ding in ah, sakol nu ta khat tonpih hen la hi dihdih le bang a ci tam. Tua pen a tuan bel kilamdang het lo ding hi napi in, ahi hang tua lanu ta, sin nai lo lanu ta tuang ding hi a kicih pen Topa Jesuh tua a tuan ma Jerusalem lut ding hi, lanu ta, sin nai lo la tungah tuang in ah Jerusalem lut ding hi a kicih pen Topa Jesuh a tuan ma kum 500 lai Zechariah siampipa na gen khin. Na gen khin ahih ciangin sakol tuang zenzen le i Lai Siangtho a lum a let suak ding na hi gige ahi ve. Tua ahih ciangin la tektek hong tuang kha, hong tuang na hi ci ni e. Tuate la sakol tuang na bang ding hiam cih leh sakol a tuang a Jerusalem a lut om. Kuate hiam cih leh Roma galkap bute, sakol kalvom tuang, a lum tawh, a tei tawh, a nungah leng tawh, bang tawh, tua in ah zui. Tuate pen bang hiam cih leh lum le tei tawh a lutte sakol tuang. Hih tengah i Lai Siangtho simna ah bang ci, kiniamkhiatna tawh a lutte in ah bang tuang hiam cih leh la. Kilemna a deihte in bang tuang hiam cih leh lano tung tuang. Gal le sa a deihte in sakol tal vom a hat mel mahmah ci ni tuang. In tua kilamdang ahih ciangin sakol tuang thei lo ding. Tua khit ciang hih sungah i lak ding tampi tak om. A mal a mal a en suk le hang ah i lak ding tampi om. Mai-a om khua ah va pai un. Na tun uh ciangin lanuta khau a kikhih na mu ding uh hi, cihna ah bang hiam cih leh, Topa Jesu pen ei mi mawkmawk dan khatin tuat pak hi lehang a, va pai unla tua bang khat na om ding cih ciang a gelkhol hi gige tua Pasian in a vai ding khempeuh. Mihingte muhna, en mihingte lam panin le, en bel Pasian a mu lul liang i ciang a thei khol hi e, ci pong mawk in a, mihing lam panin en lehang a, a gelkhol loin sakol kuan va ki, bangcin na kikhih lai zang ding. Tua hi ciang a Topa Jesu Jerusalem a lut nading khempeuh a neng a tawng a kipanna pan a tuan ding sakol nangawn zong gelkhol. A hun ding nangawn zong gelkhol. Bang hang a gelkhol hiam cih leh, tua hun laitak a Jerusalem ah Israel Judah mi kici khempeuh Jerusalem leitung kiu li pan a Jerusalem, Israel teng kikaikhawm in Jerusalem ah Paisan pawi bawl uh. A diakdiakin ci, Jerusalem kim a tai 20 kim a Judah mi pasal peuhmah pai lo a pong. Tua pawi ah bangzah banga pai dinga kilamen hiam cih leh, tua Paisan pawi, Topa Jesu paina Paisan pawi a kibawl khit kum 30 ciang a, ciang a Paisan pawi kibawl khat a, Israel, Roma, Roman kumpite tuu bangzah taktak kigo hiam ci a a sim uh pen tuu 250,000 kim kigo in amau i gelna ah tuu khat ciang mihing 10 a tawm pen in um ding ahih manin, a um ding a gel uh ahih manin, tua munah Jerusalem ah hong kikaikhawm pen 2.5 million bang pha ding hi ci ahi ve. Judah mite tua hun laitak pen Topa Jesu in ngim pah lian. Bang hanga tua ngim sese hiam ci a Lai Siangtho siamten et uh ciang bang ci uh hiam cih leh, Judah mi kici peuhmah in Topa Jesu kici mipa, Nazareth khua mi Jesu pen Jerusalem ah lano tungtuang in ah lut a kiniamkhiatna tawh a lut lam thei kha keng a ci a om loh nadingin ah tua hun a sawm hi ci. Bang hiam cih leh tua tengah ka nuihza, hi ka sak bilbel khat. Den in ah makaipipa in ah zuau thu hong gensak ahi ve. Tua leh zuau thu hong gen ahi ve. Zuau thu a gen kawmkawm a ka ngaihsutsa kha khat, kikamsiamsak zong en nei peuhmah hi hang ei. Ahi lo pi e. Kamsiam daldal in dawn zawh peuhmah lo ding, thuh kik het lo ding a kamsiam om khat om ahi ve. A zuau ahi ve tuate zong. A zuau, zuau namtui ci diam, zuau kang i ci diam, khawng khat ahi ve. Tua bang om lua. Israel te zong tua bang na nei. Ka laisai Topa nang nong lut lam thei zen leng ko ka kumpi ding uh a hong sang lo ding a ci a om loh nadinga, a thei lo a om loh nadinga Judah mite kikaikhop laitak sawm. Ei a zong bel hihte sungah tua ciang en suk leng ah a kisin nai lo la. Tua pen hih Lai Siangtho lui sungah en leng a siangtho Pasian a dinga a kipia hon khat pen sin nai lo, zat nai lo, a thak. Gen le nai na tua Samuel sung khawngah, masa sungah pawlkhat en le hangah bawng leng, bawngpi la no nei, hakkol kiguat nai lo in Pasian i thukham singkuang kai ding hi cih khawng e. Bang hiam cih leh a kizang nai lo, kuama a dingah kuama tuan ngei nai lo na. Hih tengah ei a ding kisuan huai phial mawk ahi ve. Pasian a dinga ka neu lai unah Ka pa in ah sumpi ding ci-in ah hong piak ciang a thak sitset vive. Pek khat lai. Tua laitak pek khat zong a tawmsa ding peuhmah lo, tun na nuih vial uh a nga ci bang ni in ah. Hi in ah a thak ngiat, aman a card bang ci dia, a khazum za sang tam zaw hi kha ding ahi ve. A card nei in ah tua hong piak. Aw, bang ci dia, tua hong bek hong khiasak. Tua leh in ah Tedim ah zong ka theih gige khat pen i inn lamah sumpite maw, a siang vive kipia hi ei. A nin nepnap kipia khol lo ahi ve. Tua inn pen thupina khat neisa ka hi ve. Pasian a ding ahih leh i sumpi khiat veve e. 10 i khiat veve, ahih kei leh pek khat i khiat veve. A nin kipia lo in a siang a hoih pen kipia. Tua leh i inn lam khawng a zong tua bangmah. A gah masa khawng le vaimim gau khawng a limci mahmah kipia. Ak khawng, akpi a thau mah, a thau mahmah kipia. In i lo pan a piangte zong a limci pen mah kipia. Ganno zong a limci pen mah. Pawlkhat ten pen tua ci lo in a limci lo, a zawngkhal pen pia in ah Pasian a ding pia leng aman na thausak le lungte cih khawng ka dia maw, bang le maw, tua um pong i ciang a kipia in. Mi in ah la kuamah tuat nai lo. A tungah kuamah tuat nai lo, la tungah i Topa Jesu tuangsak. En, en ci ni in ah. Tun ei le ei nangawn zong e, ei hoihna pen pen takpi mah i kipia hi a. Mihing khat le khat nupa kikal khawngah i hoihna pen takpi mah i kipia hi a. Lawmta kikalah i siamna pen zah dong mah i na kipia hi a. I lungsim bel, ZIS a te bel i lungsim hoih ka sak nong khat, vaiba khat hong sim leng Lai Siangtho vaiba, Lai Siangtho zong sim i ciang maw. Zana ka muh khat pen tua naupang a nu gal sunga si aina kuang khai a nene maw, nuampi maw hong khah pen a nu a sih cianga a sual tungah a nu lim suai in a, tua leh a khe lamah a khe dap suai in a, a nu angsan ding khawng khat a ihmu vilvel i se ahi ve. Tua pen a nu anga amah a lum dan a kituat ahi ve. In tua pen nuampi na muh ciangah kah cih takah kah, inn lamah a tate phawk hi ding. Tua leh khat leuleu in a bang ci hiam ci, lem hi leh kem nuam mah sing maw ci sim zen ahi ve. Khuangaih huai ci ngaungau lo. Ei lakah zong om ve ang aw. Ka lungsim ah hong pawl i hong suang lian khat in bang hiam ci leh, i lungsim sia lo hi gige ve maw. Lem hi leh kem nuam cih limlim lungsim pen Pasian in na ciamteh mahmah uh kai ve tua pen. Bilbel a tua lo a kem nuam lo hon khat in bel kem nuam in tang cih a thusiamna a hong khem ahi kei leh, tua hi sungah kikhem nading la om sam lo ahi ciang maw. Hehpihna lungsim om e maw. Khuangaihna lungsim om e maw. Tua ei zong mi nong kep kawmkal ah en khat va kem beh ding cih zong e. Tua zong i dinmun taktak ei hi ci et pak le hang a, i dinmun ci ni e, mi inn ah om hi in, tua mi inn ah om khat in kep khat nei beh lai sawnsawn ding cih pen i dinmun lem lo. Ahi hang i lungtang in Pasian deih tua hi le lai ve. Pasian lungdamna zong tua hi le lai ve. Va kep tektek, ei kep tektek lo hang zong nungtasak thei lua. Ahi hang tua lungtang i neih ding thupi. A siangtho pen piaknopna lungsim nei ding. In tua khit ciang dena te ah pai kik le hang a, Hosanna ci-in a awng kei uh in a, tua a ci teng mah in a ni nga ni ciang a singlamteh tungah khai, bang hang hiam cih leh amau lamet bang kik na hi lo. Roma-te galpanna galkulhpi luh phei pah leh tua dingah a lamet pen amah biakinn lam a pai. Tun ei a zong tua vive hi zen hang ei guai, lamdang ei, ngaihsun bo. Pasian hong nget lel pen a taktak in ah i piak veve a hoih pen ding pekpek uh lehang ah amah a lungdam ci pak ni. Amah a lungdam hi kei zaw in ah ei a lungdam ding hi zaw hang. A hoih penpen le manpha i sak penpen pia leng aman zong hong thuk kik ciang bangci thuk ding? A hoih lo nemnom tawh hong thuk het lo ding ahih ciang ei met nading kim lai pen tua nangawn pi zo lo. Tua leh pia, ka pai un ci, bangci ding, hong dong le bangci ding cin, Topa in deih. Topa in deih cih sang zong deih mawkmawk hi kei in maw. Deih mawkmawk hi kei in, kisamsa. Topa kisam. Bang hiam cih leh tua ma kum 500 lai peka kigensa khat pen lano tektek deih ahih manin, kisam ahih manin, tua tuang kei in den a i cih sakol tuang hi leh a lum a let suak ding ahih manin lano a kisam ahi ve. Topa Lai Siangtho a tangtun nading a kisam ahi ve. Ei deihte le Lai Siangtho a tangtun nading ahi diam? Tu laitaka i lunggulhte, Topa na deih le Lai Siangtho tangtun nading a deih ahi ve. A kisam ahi ve. Ei pen i deih. Dotna khat zan lam vaiva tungtawn bang, Palian Lai Siangtho sang kah leng nong awi hiam? Bangci na sa hiam? Dotna khat hong pai ta leuleu. Tua leh Lai Siangtho sang kah bang hih ding ci na, Pasian na sem ding ci. A kidawng kawikawi. Tua leh ken bangci ka hiam ci, kei na sem ding na hih leh bel kei hong dong inla, Pasian na sem ding na hih leh Pasian dong mawk lecin hoih zaw lo ding hiam? Na sepsak nading pan hong deih kei leh tua ken a hoih tham ei hong ci dingin, tua na nasep nading pan hong deih kei leh bangci mawk ding, tua ciang na nasep nading pan dong zaw lecin hoih inteh ci, tua teng tawh zong hi mai ci, tua khawng. Ei a khat veivei i utna, i deih. Tulaitak Kawlgamah inn awng nei ten kuamah om lohna inn awng nei na om uh leh hong pia leu cin deih ing. Bang hang hiam cih leh kei zong ka deih hang bel kuamah teng ding hi lo. A deih hi lo. A kisam hi lo, a deih. Tu zingsang a ka buai napi uh pen innkuanpih nunah inn nei lo phamawh Kawlgamah tang ci. Tua leh bang ding, neih ding. Na om nading maw ci leng a om sawm lai hi khol lo ai ve maw. Tua a om sawm lo pi a bang ding a inn deih. I kisap Singapore a om le hang bel a i deih huai lua maw, om pah lian ding. Tu no na om na teu hi ding a, tua a tu ngelhngal teng maw, khat veivei kong buang tha suak. Singapore a mihau khempeuh inn hoih kicin ding a inn nga ga om i zen nai ve maw. No a ding a inn hong kisapsak ai ve. Na inntekte uh zingsang khuavak paikhia, khuamial hong tum pan, no sun thapai a om hi ve uh ci. No a ding a inn hoih. A taktak a no inn ngak nai ve uh. A inn ngak taktak no hi zaw nai ve uh. No a ding a inn tampipi man kilei. Amen. Tua teh i inn lamah i inn sangin ah a hoih zaw lo a, a om peuhpeuh in khut lam pong si tua. Ei i inn lamah i innte tate ding hi peuhmah lo maw, Singapore innte. I lut nak le a nuam hi lele. Ei khawngte a ding. Tua ngak phiuphiau hi veu ci. No a ding a kibawm. Ei deih. Hi in ah i kisap le i deih. Tun ei a te pen a taktak i deih pom hi in ah a kisam hi lo ei ve. Topa a kisap leh Lai Siangtho tangtun nadinga a kisap hi. Ei a pen bangmah tangtun nang hi lo. Tua khit ciang inn khawng maw, a hawmpi in nusia sia leng sia hi lel in ah. I deih khawng hang. Teng leng ngil hi bekin maw, a hawmpi in nusia leng sia. I deih leh a kisam, i khen nading ka cihna hi. Dena i gen zom kik ni ei tun. Hih nisuh hiang tawh Hosanna ci-a a kilutna ah ci ni ei, puan kiphah. Tua khit ciang lano hong pai maw. Lanu tang sa hoi khat hong keng ngei hua gel in zong. Topa in deih. Topa kisam. Kipia pah, hong kai. A puanzau thah. A nungzui tengin. Tua tengah ka ngaihsut khak khat leuleu pen bang hiam cih leh, a nungzui tengin a la tungah a puanzau thahsak ngeingai. Zomite dingah ka kituat ciangah amau Jerusalem a pai lai ding ahi ve. A zan puan uh a phahsak kawmkal ah Zomite dingah ka tuat ciangah hon khat in a van puak nop loh mana a Topa dingah a phah zong om le kilawm sapong kai ve. Tua puanza i puak let la sang Topa ding ci dingin ah phah pong ding e maw, sakol tungah phah. I van zang kipah e, zan puan. Tua bang zong a nungzui sungah a om tam cin ka ngaihsut ciangah Judah siaka zo dingah tuat pong kai ve a tua ding pen. In tua bel Zomite lungsim tawh ka tua ka ngaihsut ciangah a om dingah ka ngaihsut hi. Ei zong maw, tua om tham hi lang ei. Topa min ci pong hi la tua te hi in sum ngen in inn lam e, inn lam khawngah mawtaw le e. I puanzate Topa ding ci khem in ah, sakol tungah i puang, i van puang nop loh man hi le lai ve tua. Gospel pai cihna i inn sung tan no, a lom a tang e tun. Khat veivei bang ka heh suak ahih ciangah biakna sia teng gen se le ang la hoih sam kei na ve na. I heh suak ahih ciangah ei sum thalawhte nangawn in nei loin amau Pasian thugente hauh cih taka tang hauh cih khawng e. A kikhial ngel ahi tuate poi. In tuate ei pawlkhat in zong ci lai in ah, tuate amau tawh Pasian kizopna a koih lel ve ua. Tua bang om thei lo. Tua pen maw Kawlte i ngaihsutna ahi ve. Amau pen mihing khat pen a hua nung pek pana a pian ding sa tawh hong piang ahih cianga, tun zong a zuau le zong ama thu a zuau suak ding in ah pai suak ding. Kawl upna. Nidang in ah ganhing khawng, namsia khawng, zusa khawng hong hi toto in mi piang in, tua pan ama i pianzia ding dungzui sa ahih manin hih ci koih le lo na ci ve. Khristian upna tua hi lo. Den in ah i thusinna a man, a man bang a gen ding. Gen ngam ding. Mi zuau khat na zuaupih leh nang a zuau. Tha pia na hih ciang, tua a tha pia pen mei a kuan nading a, a mut pa na hih ciang suksia zaw la. Gen ngam ding. A hiang a gen zia ding bel om ven ci. Puak bakbak in gen le ang bel tua kisingsa pai in om ven ci. Tua om. Guai, tu laitak nungin Sia Pau Buang pai a ka gen khak khat pen ama kiangah, tu laitak a ka mi teng uh pen mihaute inn a om hi na ci nong kai ve. Ei hauh lo hang maw. Inn nuam penpen a om hi. 200 bang om hi hang. Hih teng in a pite teng uh Pasian thu na gengen hen la, ei pau khawng i hilh neknuk sang maw. Topa Jesu, ei pau khawng a pau in la i saksak sang cih dei ve. Topa Jesu, Lai Siangtho khawng gensak ding e, a tate uh. Hilh hen la hi leh, Singapore bup pen Zomite 200 khawng in ah vat phei le hang tawmvei sung ding a kiman thei ding dan hi nong ahi ve. Bang hiam cih leh ei a tawh inn teng, inn teng a cih pen tun nidang a ka zak na hi in tun zak na nawn lo. A teng takpi veng ei teng, inn tekte teng lo. Ei a teng hi ve hang. Ahi ciangah tua ten Pasian in ah, Topa Jesu a teng tua a lut khit ciang, a zing ciang Bethany a ciah kik, a pai kik ciang theikung a gilkial. Ahi ciangah theikung gah ding a sak a leh a A teh pha mahmah ahih ciangin a gah ding a sak le na gah lo. Phuisam. Kungkeu. Lawmpa zong bel amah a sikuan tai ciang ngo tak sim tai ve. A mai ni nga ni ciang ki bang ci dia kikhai ding hi tai ciang maw. Gah lo. A et ciang hoih, theikung hoih lua. Tua a sakol lakna pen bang zong a taktak a thei bang ei a. Theikung, the house of fig. Theizang ngai ve ei a ding. Kawlpi pan a i kah tok ciang a theizang. Jerusalem kisuk mu. Va pai, a teh hoih mahmah. Gah lo. Hih leng a nam nih om ahi ve. Adam masa pen theiteh tawh kisel. A zung sel. Adam nihna hong pai ciang a teh deih nawn lo. A gah en, gah lo, phuisam. Ei kici det kei ni ina. Ei bel gah lel hang e. Ahi hang, Khristian a tamzaw i gah hiam? Gah. Topa a gilkial laitak a nek ding pai na hiam? Biakinn pai. Cimthawina tawh pai peuhmah bel Topa nek ding nak om lo ding. Sumpi khiat phial hang. Pasian deihna taktak tua Vietnam Bishop, RC Bishop te khat nidang a a kimu hi lo, a lai khat ka muh khak pen Vietnam ah communist a zawh laitak amah Vietnam ah Bishop. Tua pa in tua laitak bang nei hiam cih leh tagah kepna nei. Communist te gal om ahih ciangin tagah tampi om tua teng kep. Lai Siangtho sang nei. Pitek putek kepna nei. Tua teng semin a buai mahmah laitak, Lai Siangtho sang nangawn nei a, a buai mahmah laitak bang ci hiam cih leh communist ten man. A mat ciang thong sung tung thu ngen. Pasian nang a dingah hih zahta in sem ing a, tun kei hong kei na lai, ka Lai Siangtho sang bang ci ding? Ka tagah kep teng bang ci ding, kuan na kem ding? Ka pitek putek kep teng bang ci ding? A tate teng hong gal a si, a vak ding om lo, tua teng kuan en ding? Hi mah ahi ve. Ei hi leng zong kisim thei ding ve. Ei hi leng zong Pasian tawng kha ding hi ve. A yang suakta tuan lo. Pasian in gum tuan lo. Thong kong kihong tuan lo. Tua ciang mat bang ci hiam cih leh Paul in zong thong sung pana a lai at hi mawk ahih ciang si. Aman a thuakna teng a ban taka at. Khakkhia a pawlpi mite kiang at. Khakkhia Pope kiang na khaksak uh. Vatican a kikhak. Thong sunga teng communist te gitlohna teng, galkapte kheltatna teng, a thuak teng, a lungsim a teng, tua banga at, nisima at. A kongcingte golguk pian, laidang ngen, laikung ngen, puaksak. Tua pen a tawpna ciang bang ci hiam cih leh tua a laikhak teng khempeuh Vatican ah Pope in na la, na in sim, sim, sim in a, tua tungtawn a bang piang, ama a bang piang hiam cih leh tua Lai Siangtho sangte, tagah kepnate, pitek putek a kep teng pen a cihtak het lo na hi in, thong sunga a lai at teng khempeuh a kipin leitungah a kihawmkhiat ciang communist te nangawn leitung bupin a muhdah zah dingah bang ci dia thu nei, gelkhia zo. In tua ciang a man thei pan a lai hi dinga hong deih nai mawk ve leh Pasian. Dena ka ci vaiva sunga kiho pak. Na nasepna ding pa dong zuan kei nong dot sang ka ci tua hi. Ei khat vei vei ciang kipia zo ta ci bang ina ta ta lawp kei bang e. Lai Siangtho sang ka ina tua pawlpi sia gen ge kisiam kei lo ding khat pen pawlpi khat ka phon nading ka vision hi tang ci. Tua bang na om thei lo ei le. Pasian in hong zang nop le hong zang ding hi bek tin maw, ei kipiak zawh thu tawh hi het lo. Tua hi ciang Ei thatang kipia lo ding, kithatang piak peuhmah lo ding. Hong zang ding pan hong deih leh hong tuang ding hi bek in ah, hong deih nam ahih kei a, sakol nam ahih leh hong tuang lo ding, la nam ahih leh hong tuang ding, a siangtho kuamah zat nai lo ahih leh hong tuang ding hi bek. Tua lo a kuamah Topa hong tuang khol lo ding. Na kipiak hangin ah, zatsan in ah, Kawlgam hong pai ciang hamsa mahmah, nuntakna hamsa, Lai Siangtho thong sung kia hi mahmah lo. A sawtna ciang a zi a ta teng si. A sawtna ciang a gamlak ah amah le amah nangawn hai phial zah dong a vak kawm a, bang hiam ci, a man bang mu hiam ci. Aw, Topa, nang a ding sang kei a ding na hi, na ci kha zaw mawk, ka ci kha zaw mawk le. Tua a phawk lian ciang gamlak pan pai kik, a ban tak a se. Gualzawhna zong tua ciang tampi tak na. En i uk leh hi in ah, Pasian kiangah ta Topa kong piak ding nei keng hah cih mawk. La bang sa in ah hi kei, kihehpih huaisak, hong nak hehpih lo lo ding ven Pasian in ah. Tua leh i kipiak hang zong a nuam ding i sak na nuam peuhmah lo, a man hong zat nading hong a theih lohpi hong kipiakpiak hang bang a zang mawk ding e. Nang hite nong zat nading, hong zat nading bel khat ciat hong nei mah. A hiang tua pen thungetna i ngak ding hi bek in, ahih kei leh a siangtho a i piak ding hi bek in. Tua hi ciang a hamsa lua hi khol lo ahi ve. Ei kithatang piak ding in ah hamsa pi a an ngawl liang a hi ding hi bek mah lo. Pasian in hong zat nop leh a pai no leh khat a hong zang ding in. Tua khit ciang bang ci dia, a muibun mahmah hong zang ding. Dena Vietnam a bishop pa a nasepte a hoih vive ve, sang taka pite pute thong pan a pusuah lian ciang a Pope in sam pak Vatican a tusak. Lu a koi na hi ci ni, human rights tawh kisai. Tua a makai dingpi ding a koi. A laibu leitung bup a kihawm khia. Pasian in hong zatna ah i gah theikung hi dingin na gah lo ding. A thu in bel Lai Siangtho siamte a gen uh ciang, theikung i cih pen Israel-te gah lo, khuisam. Tuate Topa Jesuh mahmah in zong a kima nungzui teng khempeuh no zong na gah kei uh leh hih bang ding ci a warning a piakna hi ci. Israel-te warning a piakna hi ci. Tuni zong ei zong i gah kei leh tua mah tadi hong piakna, warning hong piakna. Marku bangin ah kuang gen lai a zung nangawn keu ci lian ei. In tua tak bel a zung a tawh ai kei leh zong um khol kei sam in ah. A hiang keu mahmah cihna dan bel hi mek ai ve maw. In a zung a kipan keu hi ci lian ai ve. In zung keu ding. Mipi thei a Topa Jesu lut Jerusalem khua ah nong lut lam thei kha keng a ci a om lo tua hi. Lano tungtuang a kizang nai lo tua. Geelna tawh, ngaihsutna tawh lut. Ahi hang mipite dawnna a tuang. Ei zong Hosanna ci-in denin awng khin mek hangin Hosanna a khiatna thei lopi a awng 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 saksak. Siama Cingpi zong a ding thei phet awng pah kakai siang a maw. Ei zong ahi takpi ding sai la. A hiang tun en i hih ciang Pasian min phatna tawh i hih. Hua hun laitaka amau bang ci dia, galkap bu, galkap lian zawm a kumpite a lehdo ding galkap mangdawn a ko hong gum khian cih lametna tawh ei a bel tun Pasian i patna. Tua hi ciangin ah guai lungdam hangin tuni in ah tua bang sun a hiang bang taka hong gen a hia le cih le bel ciahpih ding khat ah inn hoih sungah Singapore a inn nuam tengah a teng inn teng lo. Innteekte sang zong teng zaw. I gah ding bang hihte thu um lote thu umsak ding. I hoih hoihna pen pia ding, i hoihna penpen pia ding. A kizang nai lo teng pia ding. A kizang nai lo cih ciang mun danga bang ci dia, i vak thak mana cim phawngte hi lo ding i nasepna. Citak tak, kukal tak hi nu. Ka lai, Pasian thu um mah i lo min a nasep dik ei. Phamawh kei, a ut uh la sum a tholh zongin ci dingin kuang sawp sak piang siang lo khawng a koih gawp lo ding. In tua pen i gah nading tua hong hi ding. I nuntak nadingah i zon ciang pen a mawkmawk a thei teh ai ve tua pen. Etlawm mahmah ai ve, Singapore la om. Ai a i gah ding thupi. Pasian pen ei i Pasian in zong a deih a lunggulh kisam a sak bek sem ahih ciang ei zong a kisam bek la ding i deih mawkmawkte i lo ding. Pasian i upna pen bang ci dia, ngah nading bek hi lo. Ngah nading i lak nop le zong a hoih penpen, a hoih penpen leng hong thuk kik ciang a hoih pen hong pia ding. A hoih lo pen leng a hoih lo hong pia ding. Sum hoih in sum lui pen leng sum lui mah tawh hong thuk kik le sum namsia nek luah pek khat biak pen a zah 30 ci lan la ding. A namsia zong kan a zah 30 tua tawh hong thuk le i nuam diam ah. A zah 60 a namsia zong kan tawh hong thuk le naksiat mahmah ding ahih ciang, tua ahih ciang a siangtho. Tua sum veve ahi zongin a siangtho mah tawh hi in ah ei i hoihna penpen ci ni. A hoihna pen cih ciangin ah lano a kituang nai lo, lano a siangtho nasepna a kipiak mah bangin a kisin nai lo lano a kipiak mah bangin. Tua teh Pasian in deih hi, hong deih hi. Ei zong Pasian kisapna ah i kihih piak zawh nadingin ah tua teng i hanthawn ni in ah ci de ve maw. Tu laitak a taktak a tu hun pen denai cih tak a Topa Jesu a lungham luat mahmah hun ahi ve. Beikuan ta, hun beikuan ta. Israel-te en le la gah mel lo ahih ciangin a phuisam hi ta ahi ve. In hong kiphuisam loh nading. Pawlkhat bel a in le ta Topa Jesu cihna amau a dah a, a kap khol bang om in, an a tang khol liang zong om in, dah ding hi lo tu laitak. Ei a ding in ah, in a thupi ah Pasian a ding in ah bang ka hi hiam, Singapore ah i om ciang. Singapore ah mi khempeuh a tungsa peuhmah, kei tung peuhmah lo. Tonzang le Tedim gam bup tau leng ciang dong nangawn sim to leng zanih tang bek a kitung hi ve. Pi Lawtate nangawn zong i sim ci lai ni ei. Kawlzang a teng tawh kigawm leng kitam lo. A yang tua lakah ei hong tawn kha Pasian bang deih, bang ding a hong deih, bang ding a hong sam nuam. A tuan nading maw? Kiniamkhiatna tawh Jerusalem a lut nading maw? Ci ni, lungdam. Manpha thulimci hong son a lungdam ko hang. Ina tu nai tawp nading a mipi ding ni na. Topa Pasian lungdam ung. Gualzawhna le kiniamkhiatna tawh Jerusalem na lutna nipite phawk theihna hunpha nong ngahsak thei a. Topa Pasian, kote tung panin nangmah deih bangbang ka hihna uh a hoih pen kong piak theih nading uh le Topa Pasian aw, a kilawmsakna a teh bek hi loin a gah siangtho a kine thei ding na nek theih ding gahte a a gah Zomi Innkuan Singapore te khat ciat ka hihna ding un. Ka nuntak sung uah Topa Pasian nangmah in ah a thak tawh kilamthakna nong piak nading kong nget uh ciangin, mawhna khialhna pan hong tankhia ka Topa Jesu min suangin lungdam ko-in kong ngen uh Topa Pasian aw. Amen.